ахь дичахь Ӏуьйранна, оцу дийнахь чохь хир долуш долу дерриге хьан къинойшна гечдеш хир ду. Царна делкъана тӀедогӀур долуш долу ламаз, делкъа ламаз муха хир ду хаьий хьуна царна аьлла. Хьалхара ракаӀат цара дарца а, субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Массо а хенахь гечдеш ву сийлахь волуш волу АллахӀ. Вайна гечдеш, вай къинойшна гечдеш ву иза. Гечдийр ма ду ша цу шен лайшна. Хьалхара ракаӀат дарца а. ШолгӀа ракаӀат дарца а, أثقل ميزانهم. Церан мизан терза даздийр ма ду ша дикачу Ӏамалца а. Дикачу Ӏамалца а даз ма дийр ду. وبالثالثة, кхоалгӀа ракаӀат цара дичахь оцу делкъа ламазна а, вакилаш дина догӀуьйтур ду маликаш. ДӀадогӀуьйтур ду оцу нахана, оцу делкъа ламаза кхоалгӀа ракаӀат динчарна а, царна тесбихь деш а, царна гечдар доьхуш, вонах. Маликаш догӀуьйтур ду Дала. Амма цара доьалгӀа ракаӀат дича оцу делкъа ламазна, къинхетаман неӀарш стигала хьалайоьдуш йоьллур ю ша. Къинхетаман неӀарш йоьллур ю царна и делкъа ламаз дуьзна чекхдаларца а. Оццул доккха ниӀмат дина-кх Дала ламазашна тӀехь. Амма, я Муса, нагахь санна салатул Ӏаср, малхбуза ламаз цара дичахь а, цхьа малик дуьсур ма дац, лаьтта тӀехь а, стигалнашкахь а и цара дича ламаз малхбузниг а, царна гечдар доьхуш аьлла. Оцу лайшна. Хьо сиша, ма доккха хӀума ду иза. АллахӀан хьакъ ма ду вай Ӏибадат дан. ТӀаккха шена хьакъ долуш лаьтташехь а, ерриге халаикъ, уггар лакхарчу барамехь долуш долу маликаш тӀехь вайна гечдар доьхуш дӀахӀитто сийлахь волуш волу АллахӀ. Я Муса, ай Муса, ثلاث ركعات يصليها, кхо ракаӀат маьркӀажа ламазниг шен лайно дахь а, стигалара неӀалт яла а йиллина, цара ши куьг ойур ма дац, хьуна цара айина долуш долчу куьйгашна жоп ша деллийта. Оццул АллахӀ доӀина жоп лур долуш ламаз гул иза, маьркӀажа ламаз. ХӀай Муса, Ӏуьйра ламаз Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммато дича, هي خير له من الدنيا وما فيها. Оцу дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманах, оцу дуьненах деза хир ду хьуна царна иза. Бохур ма бу и шайн къинойх, كيوم ولدتهم أمهم. Шайн наной шайн дена ма-барра цӀена а болуш, хьалха ма бохур бу уьш. Массочу къинойх оццул чӀогӀа хьалха ма бохур бу ша, и ламазаш цара дуьнен чохь дарца.